Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia kepada bangsa Aceh yang na di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe, yang berada di Malaysia. Nyoe nyang pertama, nyang khusus lôn bi thèe keu bandum ureueng Aceh nyang na di dalam nanggroe. Jadi, uroe nyoe geutanyoe mantong tapeureulèe Aceh nyoe beumeurdeka. Makna jih meurdeka, meurdeka dari penjajahan, meurdeka bangsa, meurdeka nanggroe, meurdeka agama teuh, beujeuet tapeugöt agama Islam di Aceh. Bèk lé taikot agama Pancasila. Nyoe keuh nyang teungoh tapeunteng geutanyoe. Hana laén ureueng nyang tem peujuang, nyang beutôi-beutôi peujuang lagèe Teungku Fadjri, Teungku Hanif, Teungku Fadlun nyang na di luwa nanggroe. Ureueng nyoe kon peugah-peugah haba mantong. Emang dalam kantô PBB geutamong untuk geulakèe tuntot keuadilan bak internasional atau di bak kantô PBB di internasional di New York, Amerika Serikat. Jadi, uroe nyoe bèk takabeh peukara buet nyoe. Hana laén ureueng Aceh nyang dalam nanggroe nyang geupike lagèe nyoe rupa nyang tamong lam kantô PBB. Peutinggi-peutinggi uroe nyoe brat that lôn ancam ka. Ha? Permainan peutinggi-peutinggi uroe nyoe teungoh dimeu'en deungon MoU. Le that MoU, le that penghasilan dari MoU, maka jih tuwoe keu peukara Aceh. Ha. Lôn harab keupada bangsa Aceh uroe nyoe, bèk taikot Indonesia nyan. Ha. Bèk ka ijok pangkat dan jabatan uroe nyoe ka tuwoe teuntang Aceh. Ha. Ka tuwoe teuntang droe teuh. Peue nyang ka geuwasiet oleh wali uroe jih, lé almarhum, seumoga beuluwah kubu geuh, nyoe beutateutimangkan geutanyoe. Bèk ban ka hana lé wali uroe nyoe ka jeuet meunan-meunan mantong. Kon. Bèk taikot pengkhianat. Ha, bèk taikot peutinggi-peutinggi nyang ka geulôb dalam burung garuda Pancasila. Ureueng nyan ka na pangkat dan jabatan hana geupike lé keu peukara Aceh. Asai ka na pangkat dan jabatan ka troe keuluwarga droe geuh, keulompok-keulompok droe geuh ka beureh. Ha, jadi uroe nyoe, nyang keu ureueng nyoe uroe nyoe nyang tem lakèe keuadilan bak internasional, lakèe lôn harab lôn doa, lakèe doa bak ureueng droeneuh, beubeurhasil peue nyang akan geucita-citakan lé Teungku Fadjri Krueng, ha, di kantor PBB di internasional. Ha, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.